seda teab, mis värvi on armastus. Loomulikult on kõige olulisem on esmamulje ja millest me saame esmamulje, seda teab igaüks ju. Riided, mis autoga sa sõidad. Esimesel kohtingul, just eriti esimesel kohtingul on hügieeni teema väga oluline teema, sest kui see asi ei ole paigas, siis järgmist kohtingut ei pruugi lihtsalt tulla. Loomulikult, kui sa tahad muljet avaldada, sul peab olema, sa pead teadma, mis asi on Armani, mis asi on Gucci. Kui nippidest rääkida, siis noormeestel on see teema tihti, et nad higistavad palju ja just higi hakkab tekkima just kaenla alla. Ja selleks puhuks on väga hea nipp, et mitte kanda mingisugust niisugust keskmise tumedusega särki, kus need koledad higilärakad siis hakkaks välja paistma. Ja usu mind, mul praegu kaenla alt higi lippab nagu jägala juga, aga näha ei ole mitte midagi, sellepärast et on niisugune tume must materjal ja siit lihtsalt ei paista välja. Loomulikult sa ei saa minna jala. Nalja teete või, sa lähed jala kohtingule või. See on nagu, siia on tegelikult täitsa raske leida mingit nagu võrdlust, sest see on absurd autoga ja võimalikult kalli autoga. Küll ei ole võimalik, et sa lähed ostad asjad, rendi taevashoid, kui siin on võimalik täna võtta rendi auto, Mersu, BM, alla ei ole mõtet. Mis selle higi ju tekitab, on tegelikult need pikad karvad, mis seal kasvavad. Ja ükski mees ju loomulikult ei raseeri ennast kaenla alt, et see on ju sama tobe kui naine, kes kasvataks habet või midagi sellist. Et ma ütlen, et näita mulle mees, kes raseerib ennast kaenla alt ja ma näitan sulle habemega naist. Ei ole lihtsalt olemas. Assa Mait. Meil on Tallinnas Astoria, Palace, seal restoranid, asjad, normaalne. Mine tee välja, käi tööl, näiteks mina käisin 2 kuud tööl Soomes, ma sain korraliku pappi. Ma tulin välja, tulin Eestisse, ma viisin tüdruku välja, ma raiskasin selle õhtuga ära, aga ma avaldasin muljet. Ja kui sa oled nagu mina, et sa pesed pead ainult kord nädalas või vahel isegi pikema perioodi peale, siis kipuvad need juuksed üsna rasvaseks muutuma ja kui sa avastad, et seal on tõesti juba nii rasvased, et sa võiks vabalt juba sealt margariini nagu kraapida, siis on õige aeg pesta. Okei, on võimalik, et ei ole meil täna võib-olla, kõigil ei ole töökohta, igaüks ei saa Soome. Täna saab nii lihtsalt laenu. Sa võtad täna laenu, sa ei pea maksma isegi täna, sa pead 3 kuu pärast hakkama tagasi maksma. Mis iganes võib juhtuda, aga sa saad rahulikult, sa saad vähemalt 1 õhtu, sa saad näidata midagi. Et see ei ole ilus, kui sa näiteks mõned noormehed on harjunud, et tukka nagu keeliga üles poole lükkama ja siis kui sealt vahelt ikka kõõm välja paistab ja naeratab kenasti, siis see ka ei ole ilus. Talvel võib-olla sa petad ära nagu tüdruku, et tuled õuest ja oleks nagu lumehelbed, aga reeglina mitte, et muul hooajal sellega läbi ei saa. Kindlasti, mida mina soovitan, ärge olge teie ise või ära ole sina ise. Näita, et sa oled palju parem, et sa oled nagu vinge kutt, isegi kui sa nagu võib-olla ise muidu oled mingi möku või mingi nuke, aga sa näita vähemalt, sa esine, sa ole keegi teine, sest et üks asi, millele tasub kindlasti tähelepanu pöörata, on ka kõrvade puhastamine. Sest mul oli üks sõber, kes läks kohtingule tüdrukuga ja oligi esimene kohting ja neil oli väga lõbus, kuni tüdruk siis, seal oli ka rohkem seltskonda ja tüdruk tahtis midagi talle kõrva sosistada. Ja paraku tüdrukut väga šokeeris see, kui ta nägi suurt tumekollast ollust kõrvast välja vaatamas ja see nüüd küll ei olnud ilus ja see jäigi ühtlasi viimaseks kohtinguks neil. Kaaslasele ehk siis tüdrukule, kelle sa lähed esimest korda, kellega sa lähed välja, sul tuleb näidata ka temale, et sa ei ole keegi, kellele pähe astuda või et sa ei ole mingi tufjalune. Sa pead ka temale näitama oma, et sa oled mees, sa oled tegija, sa pead näitama, sa pead käsutama teda. Näiteks istu sinna, ära istu sinna, tee seda, võta mantel ära. Sa ei tohi jätta niukest nagu tossikese muljet. Ja üks viis, kuidas kõrvu puhastada, on see, et kui näiteks ei ole raha vatitikkude ostmiseks ja teinekord võib ette tulla.
siis väikse sõrm mahub kenasti kõrvaauku ja lihtsalt paned selle kõrva ja krahmadi tõmbad ja vaatad, kui see, kui küüne alla või sõrme otsa tekib selline vaigutükk, siis sa said kõrva puhtaks. Kui teki, siis võis täitsa vabalt olla, et kõrv oli juba puhas. Üks asi, mida paljud teevad ja seda kohe esimesel kohtumisel, on tohutu viga. Nad teevad tütarlapsele komplimente. Unustage ära, sa teed komplimente, mis sa näitad sellega? Esiteks oma nõrkust, oma pugejalikkust ja teiseks tüdruk, ta läheb uhkeks, ta võib hakata ülbitsema, minna ennast täis. Kindlasti mitte ühtegi komplimenti, ärge tehke. See on vale, see on reegel, võiks öelda isegi number 1. Ja mina kui lihtne inimene, ütleme, kui küsida, et kuhu tüdrukuga välja minna esimesel kohtingul, siis mina soovitaks kindlasti, et mitte valida selliseid kohti nagu McDonald's või Hesburger või sellised populaarsed kohad. Ja miks? Sest see on liiga kallis. Me läksime restorani, kallisse restorani, loomulikult ma olin selle jaoks võtnud laenu. Ma tellisin seal suppi. Supp oli kallis, loomulikult. Ja iseenesest see supp oli täitsa okei, aga ta oli mage. Ja ma panin sinna natukene soola juurde ja ma soolasin ta üle. Mis ma tegin? Ma kutsusin ettekandja sinna ja ma lihtsalt sõimasin ta läbi, et supp on soolane. Ma näitasin sellega oma tugevust, oma sihikindlust, oma kvaliteedi nõuet. Ja see tekitas sellest tüdrukust turvatunde. Ta nägi, et minuga on turvaline koos olla. Su aknad maaliksid kohe just seda värvi maa, et iga päev mu armastus siis näeksid sa. Juuksed need kipuvad minema rasvaseks ja kui nad on tüki ajal pesemata, siis tekib rasva nii palju, et sa näed, et kas kõrv on must või ole. Vahel tõesti tekib suur kollane nagu vaigutükk küüne alla või näpu otsa, sõltuvalt kui. Isin ta välja, loomulikult me läksime kallisse restorani, ma olin võtnud laenu just, et seda Oota, me saame üle seal. Kallisse restorani, ma olin võtnud laenu. Laenu ma olin võtnud laenu sellepärast, et teha see, et minna ikka tõestada, näidata. Su aknad maa